Assalamualaikum teman-teman. Halo teman-teman. Ada ondel-ondel nih malam-malam teman-teman. Yuk kita lihat yuk ondel-ondelnya yuk teman-teman yuk. Goceng berarti. Mas ya. Ya. Wah teman-teman, ondel-ondelnya mau istirahat dulu ya teman-teman ya. Sepertinya ondel-ondelnya sudah capek teman-teman. Tuh teman-teman, ondel-ondelnya sudah lelah teman-teman. Oh iya teman-teman, jangan lupa ya, tonton video Bibi Kit yang lain, tonton ondel-ondelnya yang lain juga ya teman-teman ya. Jangan lupa like, comment, subscribe teman-teman. Nah teman-teman, jangan lupa rajin belajar, patuhi perintah orang tua. Dadah.